Ringphālāka ili hithāda hokhamiwui vang. Kachangkhatva iva hikathā gathering kathā hilila, Shanao Long kathāwuilila i chi kazat kaho mangvāmana. I hi thāda a bit introvert jihaora yang. Thāda, chieina hikathā gathering hili mazatsārala, kala iwui contribution maleilāksārala, ili aja hithāda atam milaga, ili hithāda hokhami vang i kachungkha ningshi. Kala hili rālaga ina, yo, ishi Tangkhul Shanao Longva hi kayākha thāda advance sāhaira khala kaji ina kathei samphanga. Dressing lila, thāda azaklila khamathā manga aja ina khayang atam tharan chili. Chieina iva ningyāng unglāka, kala ringphālāka aja hikathā khakazipli thāda ili hokhamiwui vang. Kala ajawui topic na kathāda khiwui eina kathāda haophoksi khala kajiva shanao mangla maningthuda, mayarnaola khazanghaida, kathāda sāsi khala da phaningda lei. Kha chithā sāla khi sāra khala ina thāda shanaowui, ajava mainly shanaowui khakazip sāthuhaida ina mainly shanaobingwui maramli matuihaora. Aja athangwui khido choreography chili Tangkhul shanao, nao kathāda hāngsā do? Nao kajila athangwui chi. Tangkhul choreography wui laa chi. Laa chi, laa chi. Maningmana. Da chiwui chi kathāda wording chi kathā sā do? Tangkhul shanao title chi. Nao, yur semkāmilu, nao semkāmilu jida yang. Chieina chili, da chi iva meaningful sālāka da phaning kho. Nao semkāmilu, kala yur semkāmilu, Tangkhul shanaobing kaji hi iva thāda mayāngailāka. Maramva, ina akhali hithāda kashā samphanga. Nana shanao chi or avapa chi shim chili educate sākha, you are educating the whole family. Jida, if you educate a woman in the house, you are educating the whole family. But if you educate a man, you are educating only one person. Jida, chi mashunglāka. Maramva, shanao hina shimwui kashok kazang saikora hi shanaona khayangna. Chieina shanaoli educate sākha whole family chi educate kasāna chi. Kha mayarnaoli educate sākha mayarmangli kasāna chi. Chang. Chieina aruiya ina phaningkakhuili shanao hi kayākha important sākhala kaji hi phaningkhuiya. Kala aja athangwui choreography chili Tangkhul shanao, nao semkāmilu, yur semkāmilu da kahāng hi thāda mashunglāka. Kajiva shanao hina nao thāda vaikaphokwui eina nao hi semphok haina yang. Chieina nao yur akha semkāsa, nao khamathā akha semkāsa, yur akha khamathā semkāsa jiakha ava hi important sānai. Thākha kathāda haophoksi khala jiakha antenatal care, intranatal care yang, chieina postnatal care da lei shanaowuili. Chieina ithum shanaowuili antenatal care or prenatal care la hāngpai yang, nao khavai atamli care kakhui. Chieina intranatal care jiakha nao kapharā atamli, postnatal care jiakha nao pharākahaiwui thili kathāda mamei care sāra khala, khi mamei sāra khala kaji hi ina hiwui apongli kateokha thāda hāngngaiya. Chieina antenatal care or prenatal care kaji hina shanaona nao khavaiwui atamli, nao chi mapharāranglakha atamli care kathāda sāra khala jiakha hi firstly nana nawui mens tokhaira jikhareoda, kachāng akha tokkhareoda na check up vāphalungra. Chieina ultrasound khuira. Ultrasound khui chieina chili yolk sac da kazanga wo, naopamwui alung chili yang. Chieina yolk sac chi leihaiakha chi chi nao form sākahaina yang. Kha yolk sac chi mathāda matheiakha chi nao mathāda form makasā yang. Chieina khala. Chieina shanao akhana awui khamakhao chi tokhaira jihaiakha thāda a hi nao kākahaina. Chieina chi mathālāk eina care sāphalungki kaji. 4 weeks to 26 weeks. Chiwui alungliva once a month thāda check up kasā darkar sāi. Khiwui vang eina check up kasā darkar sākhala jiakha nao khavai hiva naowui vang mang maningte, lives khanina, mirin khanili care sāki kajina, avawui mirin kala anaowui mirin hi care sāki kajina. Ithumnava naowui mang or chi maningakha avawui mangli phaninga. Kha antenatal care atamli ithumna mathālāk eina check up sāki kajina, khiwui vang khala jiakha hi avawui phasā eina naowui phasā hi ithumna care sāki kajina. Maramva nao vaithathar atamli nao chi mathāda form sākha masā chang, chila theikhavai. Chieina ultrasound kathā kasā atam tharan chili nao chi heartbeat leiya maleimana chi athishurda athumna marakhali MTP jiakha nao chi khuishok kahaila ngavai chang. Chieina ultrasound mathālāk eina yangra, chieina avalila mathālāk eina check up sāra, avawui BP normal leikha, high sālikha, low sālikhala chila yangphalungra, kala diabetes maleikhala kajila yangphalungra, chiwui athishurda ava chi chāmsāda hypertension leisākha chiwui treatment sāra, or diabetes leikha chiwui treatment sāra, kala avawui ashee test, kala urine test la katonga sāki kajina. Maramva thāda ava chili kazāt maleikhala, kala nao chilila aruihonva chāmchāmsāda elderly primi jihaolu. After 30 years, nao vaikhava ithumna Down syndrome kaji hi shokzāra da hānga. Shanaobing huilāk eina phakathuibing hi nao kapharā atam tharan chili Down syndrome shokzāra da hānga. Chieina athumna kathāda sā, athumna ultrasound sāra, blood test sāra, chithākha nao chi Down syndrome na or Down syndrome maningna kaji chi detect sāpai. Da detect sāhaiakha athumva aruihonva Down syndrome na jihaiakhava nao chi khuitā kahai. Maramva khiwui vang khala jiakha Down syndrome hiva thāda ithum normal mathāthuda, ya, normal mathāthuda nao chi ringsārala a chi thāda ithumwui khangachā mikumo thāda chiyākha kashunglaga maringrarki kaji, laga chili langmeida chi thāda a hi chiyākha mangatunla jihaorali, chiyākha normal masāakhava family wui vangla burden na, awui khalat, awui mirin khalatwui vangla khikha makannākha, khikha masāvaimana da, aruihonva ultrasound yanglaga blood test sālaga nao hi abnormal sāhaiakha Down syndrome kathā haiakhava thāda khuishok haowa. Ya, chieina Down syndrome hi kathāda rāshok khala jiakha, ava chi khararda phakathui atam tharan chili chang Down syndrome hi rāshoka da hānga ya. Chieina antenatal care hi very important. Chang, anao chi mathāda haksangda leikha, mahaksangda leikhala kaji chila theipaiya. Ithumna mathālāk eina check masāakhava chila matheirarki kaji. Chāmsāda nao chi mathāda mahaksangkhava kathāda sāura, haksangda leikha thāda phāhaira ya. Chieina antenatal care hi important sālāka, chili china naoshongwui. Chieina avawui shongna kathā khala jiakha, or chi maningakha naoshongwui chili defect kachungkhala thāda antenatal care atam chili thāda detect sāpai ya. Khi naowui khavāt khi lei, or nao chi abnormal ka, normal ka, naowui growth la mathāka, mamathākhala chi chi katongkha thāda antenatal care mathālāk eina sāhaiakha theipai. Kala akhashong jiakha avawui phasāwui vangla. Nao khavai kajiva thāda lives khani yangsangki kajina, nao eina avawui. Ya, chieina important sālāka. Mirin khani chi yangsangki jihaida. Chieina arui hi ina anaowui shong hānghaira, arui avawui shongna kathā khala jiakha, chāmchāmsāda ava chi mathālāk eina antenatal care sāhaiakhava, oh, ava hi thāda a hi normal eina pharāpaira, or chi maningakha a hi normal eina mapharāpaimara, a hi complication leidalei, chieina a chi thākha kathāda sāsi khala chi chi plan sāpai jila. Kha ithum kaphungliva nao vaivailaga lastly chi rāhaora, chang, antenatal check up mathālāk eina masāla, thāda pharānanaili rāphāphāhaora. Chieina chi, oh, nashiwui hiva mi shanaova chila akho shikhala naola pharāshi jinda. Chieina thāda shanao akho kashi akhana nao vailaga mathāda check up masā kaji atam tharan, last moment li anao pharāki kaji atamli hospital li kharā atam tharan chili, oh, na hi akho shihaida, nawui hi naoshong fa chi mashihaira, chieina na hi operation sāra kaji atamli katotlāk eina sākhui jila. Kha chāmchāmsāda ana redawui eina antenatal care chi mathālāk eina rāsāsi kajiva, awui, a chi plan sāpaidala. A chi kathāda sāsikhala, a chi thākha operation sāsika, Thākha normal eina try sāsi ka, or chāmsāda operation sāra jiakha Ukhrul Imphal li khuitāpaidala. Kha last moment li sāakha yanglu, kayākha chot, family vangla chot, chieina naola kathishokpai, avala kathishokpai. Chieina antenatal care hi very important na. Chieina antenatal care kasā atam tharanli, avalila DT kapra chang, diphtheria eina tetanus kapra yang, ava chilila. Ava eina anaowui vang ho chila. Ava mangwuila maningmana, anao mangwuila maningmana, khanini chi, chiwui eina prevent sākhavai chieina DT eina DT kapki kajina. Chieina chāmchām sāda ithumna tetanus chila two shots khuiki jida chang. Nana nao vaihaira da theikhaleihaoda khuipai, kaplu, kala chiwui thili kachāng akha leilaga kapki kaji. Kala nana nao pharālaga nawui gap chi nao kathum akha, kathum kāhaiakha, na chi first dose, second dose da kapki kaji. Kha chiwui alungli leida leiakha makapsāla khikha mathāmana yang. Chieina tetanus kakapwui. Chieina aruiwui ithumna, khi do folic acid hila before pregnancy chang, ina shim pānhailaga nana nao thāda, nao vaiura da nana plan kasā atam tharan chili beforehand folic acid hi shaiki kaji. Folic acid china kathā ngasakkhala jiakha ithumwui CNS chang, brain, spinal cord chi mathālāk eina develop sākhavai. Ithumna folic acid chi shaiki kajina. Chieina folic acid chi kashai atam tharan chili, naowui kuingatok kala spinal cord hi mathālāk eina develop sāki kaji. Chi maningakha spina bifida da akha leiwo, kuingatok, hiwui kuingatok kathā hi mathāda form makasā, kala hiwui spinal cord khi hora do, vertebra chi thāda mathāda makhumla, vertebra chi thāda sholaga chiwui eina ithumna spinal cord chi kazat theiki kaji. Or chi maningakha mi kaikhava hi khungkor kathāli thāda worlaga mashokmala, chang, chikathā chi spine, khi do CNS, ithumwui central nervous system chi mathālāk eina develop makasāna. Then, central nervous system chi mathālāk eina develop sāngasakra jiakha folic acid kashai hi important sālāka. Ana nao mavairanglaga shaiphokra, kala nao mapharāranglaga eina tangda chi shaiki kajina. Kala iron folic acid hila important sālāka. Maramva iron hi ashee ngarumsang khavaina, avawui lungli nao leida khalei chi, avawui ashee chiwui eina a nutrition samphangda khaleina. Kala avawui arakui semkhavai calcium, avawui eina khuilaga anaowui arakui chi semda khaleina, ashee chiwui eina a nutrition, oxygen samphangda khaleina. Chieina chithāhaiakha ava china awui ashee leida khalei chi nao chili ngayarmihaiakha ava chi ashee vāthaoki kajida ya. Chieina ashee chi mavātkhavai, naola avala ashee chi mavātkhavai ithumna iron folic acid shaiya chang. Kala calcium jiakhava, aruiwui nao china, naowui ahar, arakui katong hi avawui eina calcium chi khuilaga semda khaleina. Chieina ava chi extra supplement, calcium supplement masāakhava, ava chi, kathāda hāngra do, avawui eina calcium chi khuishok sārhaiakha avawui arakuila mamakangki kaji, kala naopāwui arakui chila mathāda mamakangki kaji naoda. Chieina calcium, chieina iron folic acid kashai hi important sānaiya. Kha ishi Tangkhulpāshiva, vitamin kathā iron folic acid shailu jiakha nao chi hakhaipaishina, mapharāpaishina jihaida athumva mashaingai kaji. I chikathā kachungkha ina practice sāmahunglaga kachungkha samphanga yang. Iron folic vitamin shaihaiakha nao chi hakhaora, chieina chi mapharāpaimara jihaida chi, ava chi thāda vitamin kathāla, calcium la, iron folic acid la mashaingai kaji yang. Kha nawui nao chi phasā mathāngasakra jiakha nao khavaiwui eina haophok haoki kaji. Nao wuklungli leida khalei chi phasā mamathā kapharā atam tharan chilila khi phasā mathāhaora. Kha nawui nao, nana mathālāk eina nutrition la shai, chieina thāda iron supplement, calcium supplement chi mathālāk eina shaiakha nala phasā mathāra kala nawui nao, nawui wuklungli leida khalei chila phasā mathāki kaji. Laga nana pangshap leihaiakha nawui nao chi haksāla na pharāshokrarki kaji. Kha chāmchām sāda nana nao chi hakhaipaishina da kashak kazāla mathāda mazā, kala supplement kathāla, food supplement or thāda any supplement chi mathāda mazāla nao chi hakhaipaishina da ngacheelaga mashaiakha nala phasā mamathāki kaji. Da na phasā mamathāakha nawui nao chi kateomang, kateonao sāla mapharāshokrarki kaji. Chang, chieina thāda ithumna nao thāda phasā khamathā, kuingatok khamathā semra jihaiakhava nao khavaiwui eina haophokki kajina wo. Pharātākahaiwui eina mahaophokpaimana. Kha nao wuklungli leida leilaga eina tangda naowui phasā hi mathāngasakhaoki kaji, avawui phasā chi mathāngasakhaoki kaji. Chithākha naoda, nao pharākashok atam tharan chili, naola phasā mathāra, avala phasā mathāra, nao phasā mathāhaiakha, khakazā khakhanangla chiakha maleimara, chang. Chieina nao phasā mathāhaiakha khanganaolila machotki kaji. Kha nao chi kateonao mang pharākhuihaiakha, nao chi malnourished sālaga pharākhuihaiakha khanganaolila chotlāka kajila ya. Chieina khakazā khakhanangla athum hi makhāngtheimeimana. Chieina ina hāngkhangaiva, avana nao vaikhareodawui eina antenatal checkup hi mathāda sāphalungra. 4 to 26 weeks hiwui alungliva once a month. Yang, chieina 26 to 36 weeks chiwui alungliva twice a month checkup sāki kaji chang. Chieina 36 weeks above mapharāranglaga eina tangda weekly checkup sālu da hānga. Chithākhava nao chi normal eina pharāpaira kha mapharāpaira, chieina avawui condition, naowui condition chithāda athumna assessment sāki kajina. Chieina ina thāda shim mapanrang kajibing, kala shim panlaga nao thāda pharāda khaleibing chili, iva antenatal checkup hi i mathālāk eina sāngasakngai chang, mathālāk eina checkup sālu. Laga ishi Tangkhulva thāda nao khavai kathā, nao kapharā kathā hi sakta makhuimana wo. Thāda mi katonga hi nao pharāserda khaleina, hithāserda khaleina da care masāmilāk kaji. Kha cham iva Imphalli pamlaga aruiwui hospital kathāli kapam atam tharan chili, Meitei kathāva, nao khavai pa chili, nao kapharā pa chili athumva thāda queen thāda treat sālāka. Ishi Tangkhulva nao pharāsārala thāda, kathāda mathādala masā, mila chungdala marā, Meiteiva shiva nao pharāra jiakha family katonga chi rālaga, thāda nao pharāda khalei pa chili thāda queen thāda treat sālāka, yang. Chieina ishiwuiva chamsāda nao chi shongfa, ara lui shongfa kathālila pharā phāphā, lui kathālila pharā phāphā. Kha Varivarana lumashanhaida khikha kala kashi makashokli wo ithum kaphungnaobingli chang. Chieina aja eina thuida iva hāngkhangaiva, na preiva, or na naongalāva, or na rihā khipā khipārano, nao vaihaira jihaiakhava, iva shimkhur katonga hi china care sālaga, moral support sāmilaga, i mathālāk eina care sāngasakngai. Kala antenatal checkup hi mathālāk eina vāngasakngai, yang. Chithākhava naola khamathāthā pharākhuira, khuingatokla mathāmeira chang. Ina akha kapā samphang wo, thāda sāngaira. Arui Japan li, Japan pashi hina ashina research kasāna wo. Chieina ashina kahāng hi, nao vai mahunglaga khai chungda kashai hi nao hi brilliant sānai da hāng wo, intelligent sānai da hāng wo. Da chieina iva chang phaningkhui, oh, Meitei pashi chila khai shainai, chieina ashi hithāda them kajira, da chang, kajiva laga iwui ngasotnao akha Meiteinao akhana hāng wo. Ana Churachandpurli pamlaga ana omega 3 fatty acid Amway wui chi ana. Thāda any omega 3 fatty acids chilo, Amway wui mang maningsāla yang, any omega 3 fatty acids chi ana, thāda ana patient akhali mishai chiwo. Nao khavai shanao akhali. Chieina nao chi pharākhui, chieina nao chi intelligent sānai chi. Chieina chiwui avapa china ali rālaga, "Yo, doctor, i nali ningshinai, nana i nao khavai atamli ili omega 3 fatty acids mishai, chieina iwui nao hi very brilliant, theithangmeinai, intelligent na sānai," da ali ningkashi rāmi chi. Chieina iva thāda chang nutrition na important sānai, kashakazāla important sānai, nao vailaga chang. Maramva, nao china nutrition katonga, oxygen, nutrition katonga hi avawui eina khuida khaleina sila chang. Chieina ava chi kashakazā mathālāk eina kazā darkar sāya, kala care mathālāk eina khuikhimila darkar sāya chang. Ava chi phasā khamathā nao, ava phasā mathākha naola phasā mathāphalungki kajina yang. Chieina ishi china akha. Chieina ishiva nao pharākha kathā nao chi khamakhaowui type eina kachon zakashi bora kathā khuishoklaga pharāngasakra. Kha kachangkhatva chi mamashungmate, nao hiva kathar, thāda pura sterile, ithumwui wuklung chi tharlāk eina leida khaleina chang, nao pam chi khikha akva kai mazangla tharlāk eina leida khaleina nao chi chang. Chieina aruiva, shimli nao pharāsālala tharlāk eina pharāngasaklu, kachon khamathā hamlu, kathar hamlu, laga pharākhuingasaklu. Chi maningakha chamcham sāda khamakhao, bora, chonshi chikathāli, chiva akvala kachungkha zangsāpapai chang. Chieina aruiva ithumna shimli nao pharāsālala mathālāk eina room kathar, kala kashan kachon kathar chili nao chi pharākhuingasaklu chang. Redawui thāda bora kathā chili mapharāpailuimara aruiva. Maramva aruihon va thāda akva kaila kachungkha lei, chieina infection rāpai, naopa chili infection rāpai chang. Chieina aruiwui naowui umbilical cord khakatat atamlila mathālāk eina razor blade kathā chi kathar maningakha thāda phumkhuilaga, tara chi ngatarlaga, thāda mathālāk eina, khi do, ali awui haitong masākhavai khara chila, tarali ngatar ngasaklaga, or kati china haitong chi katatre jiakha kati chila mathālāk eina, khi do, khikhala sālu, kathāda hānglu do, mathālāk eina ngatar ngasaklaga haitong chila mathālāk eina kati china katatmilu, laga awui haitong chili masākhavai khara chila mathālāk eina sterilize sālu, phumlaga chang mathālāk eina sāmilu, iva chithāda hāngngaiye. Chi maningakha ishi Tangkhulva thāda sāphaphai wo, nao chi khamakhawui type eina ningkachailāk eina sā chila chang. Kha nao chi katharlāk eina akva shiki mazangla shokta khalei de, ithumwui naopamwui eina chang. Chieina chi akha. Chieina nao pharākhui kahaiwui thilila thāda ithum chi thāda thaklāk eina ava chi nao, aruiva athang nao kapharā atam chi intranatal care, nao khavai atam chi prenatal care or antenatal care, chieina nao kapharā atam chi intranatal care, ara postnatal care jiakha nao pharāshok kahaiwui thili chang. Nao pharāshok kahaiwui thili avena anaowui care, ya. Chieina anao chila ishi Tangkhul pashiva pharāta khareo nao chila chotna de, naopamna contraction sāda khalei chi nao chili thāda namshok khavai, contraction kathāda hānglu do, naopam china hithāda surshok khavai sāda khaleine wo. Chieina nao chila chotna de, chang, nao chila chotna. Chieina ina akhala hāngngaiye, ishi Tangkhul pashiva khunongnala khila Syntocinon chi kapsang phapha, ya. Thāda kachiva primi jiakha nao mapharālākrang kaji chang, first time kapharā chiwui pung ngatei de. Chieina second time, multi chang, second time chili ngatei. Chāmsāda, primi liva 12 hours yaolu, thākha second kapharā pali only 6 hour, chiwui half chi suitāki kajine chila chang. Chieina kha ishiva, chieina hospital liva nao pharākha, aruiwui ithumna Syntocinon chiva, chi arui uterus chi stimulate sākhavaine chila, contraction sākhavaine chila. Kha ithumva kathāda sākhala jiakha, chiva thāda nao pharānanai awui crowning, akui shokphok haire chieina kakapne chila. Kha kaphungliva, nao thāda rar khareo da chi kaphaoki kaji. Nao ngasangngai khavai kakapne da. Kha chi very dangerous. Laga chila muscle li kapki kaji. Uterine rupture sāpai chila. Ithumwui naopam chi ngokhaipai chi. Maram haida da contraction sāpamhaida. Maning, ithumva pharānanai chili kakapne chila. Kha athumva nao rar khareo da chi kapsanghaoki kaji. Chithākha chi yanglu. Uterus china contraction sākha nao chi kayākha chotra, nao kathila shokpai chila. Chieina uterus la rupture kasā shokpai chila. Chang, chieina ari kathāla mashichin phaphalu. Pharāsārala. Or nathumna thāda chikathā chi shichinngaikha, either nurse or doctor yang, chikathāli chi hokhuilaga shichinlu. Chi maningakha chi dangerous sālāke, yang. Chieina pharākhui khareo da, nao chi chiakha thāda contraction sālaga, naopam chili thāda shimet shokkhavai kasā chili, nao chi chotna de. Chieina nao chi thāda contraction sāda haikha, meconium stain da nao chi ithumwui alamra chili ngashuisang kahai ngavai wo. Ali thāda marna da namhaida nao chi chotnaida ngashuisang kahai. Chieina ithumna fetal distress da nao chi chothaire kaji chi ithumwui alamra chi pai, ara eina pai athumwui meconium chang, green apai chi, kachangkhat va ithumwui liquor chi thāda transparent, thāda charshi da mathingrik eina shokki kajine chila. Kha nao chi chothaire jihaiakhava, chiwui machu chi green kathā chang, green chieina nao chi ngashuisanghaida chi green kathā machu chi ngacheihaoki kajine chila. Chithākha fetal distress chang, nao chi chotkahaine chila. Chieina ithumva nao chi pharāta khareo da, naolila mangasāmkhui ngasakla, tara kasā eina thāda namkaphulaga thāda ravaimihaora. Kha after 5 days la ravaipai. Nao chi chang, thāda chi chotnai, chieina ali chi rest sāngasaklu. Nao chili chang, rest sāngasaklaga after 5 days la ravaipai, khikha kakai maleimane. Kha ithumwui va thāda nao chi chotlāk eina shokhaora. Laga chili tara kasā eina thāda ngafa pamra. Thākha nao chi kayākha chotra chang. Chieina iva chithāda masāngasakngaimane. Nao chi chang sānadala masālu. Ishiva, oh, hithākha arukui makang i jida tara kasā eina sāra. Kha nao chi arukui makang sāngaikha calcium mathāda shailu. Nao khavai atamli, yang. Chithākha naowui arukuila makangra, ahāla mathāki kajine. Chieina chikathā chila iva masāngasakngaimane, ravaisārala tara kha khalum eina thāda ravaimalu. Sānahai china maravailu. Nawui tara kasā china arukui makang ngasakta khalei maningmane, kha calcium kathā kashai chieina arukui chi makang ngasak, ahā kathā chi makang khangasakne. Chieina chi akha. Chieina nao pharāta kahaiwui thili, ishi Tangkhul pashiva, kaikhava immunization na masākhangai. Immunization jiakha naowui tika chi mathākhangai. Chang. Chiva kaphalungra de. Chiva ridava ithumwui atamli, chirili, iva 1996 thāli ot sāphok haini jila. Chi atamliva only six preventable disease leisai. Ya? Only six preventable disease leisai. Aruiva 12 preventable disease leidalei chang. Chieina ithumna tika chi thākahai atam tharan chili naobing chi makazālāki kaji. Kazā sāla khangahāli paimeikhar kaji. For example, ithumna BCG jihaosa. BCG chi TB ngākkhavai te. TB makazākhavai yang. TB la type kachungkha lei jila. Lungs wui TB leiya, arukuiwui TB leiya, brain wui TB leiya, thāda every part of our body TB leipai, except nail and hair. Kuisam eina pāngnikor mangli TB makazākapai chi. Chieina chamcham sāda BCG chi kaphaiakhava TB wui eina nao chi ngākshok kahui chi. Chang. Chieina polio chi, aruiva ithum polio chi kaplaga, aruiva iva sheishiraga zatda khalei matheilāma kho. Kachangkhatva ithum India hiva chang polio free sākahaini. Kha aruila ithum hi polio wui vaccine chi sādalei. Khiwuivang lei jiakha ithum hi Myanmar, chieina Bangladesh, chang Pakistan, chikathāli ithum hi neighbor sāhaida athum eina polio, polio hiva virus ni yang, chieina polio chi ungzangpaishina jihaida chi, arui eina tangda ithum hi polio immunization sādalei yang. Chieina hepatitis, hepatitis makazākhavai, chieina pneumonia wui pneumonia makazākhavai, chieina DPT jiakha pertussis, tetanus, chang, chieina Japanese encephalitis makazākhavai, chieina nao chi diarrhea makazākhavai, rotavirus, ari kapsatla, pneumonia makazākhavaila, diphtheria thāda, chieina ara 12 preventable disease hi, iva mathālāk eina nao pharākahaiwui thili vaccination sāngasakngai kho, yang. Hepatitis wuila pharāta khareuda hepatitis hi kapmidalei te. Hepatitis kapmidalei, chieina polio mimangdalei, chieina shim kathāli pharāsārala, chamcham sāda na nishiwui khu chili sub center leiakha, athum eina pokhuilaga kappai, chang. Polio la pharāta khareuda mimangdalei, hepatitis chila khida pharāta khareuda kapmidalei, chang. Chieina BCG chila pharāta khareuda thāda kappai. Chieina iva chang, mathālāk eina vaccination hi sāhaiakha, naobing chi khakazā suitāmeikharki kaji. Ina atam akhali RIMS li i naoshinaowui ward li i khido ot sāsai chang. Chi atamli kathā marao, chi atamli rotavirus hi introduce masārang chi, rotavirus wui vaccine hi introduce masārang chi. Chieina nathumna cold diarrhea, cold diarrhea da shādala. Chang, chi rotavirus na kazā khangasakne wo. Chieina chi atamli naoshinao chi kayā thita, diarrhea eina, arui cold diarrhea eina. Laga nao kayā treatment rāsā, yang. Kha aruiva rotavirus wui vaccine chi kakap eina iva arui naobing hi cold diarrhea la chaka kazāda khalei matheimane, yang. Chieina akhana Japanese encephalitis. Chi atamli ina RIMS li kapam atam tharan, naoshinaobing thik Japanese encephalitis kazai. Japanese encephalitis va kangna makei chieina kashokdalei ya. Chieina naobing chi thāda kathāda hāngra do, zingkum chishat chiko tharā kathā chila achi raihaisāla sequelae lei chi. Thāda achi normal maunglui chi, tuila mamatuitheilui chi, shongfala mazattheilui chi. Thāda abnormal sāthuikahai chang. Kha aruiva Japanese encephalitis wui vaccination la leihaida chikathā chi chiyākha maleiluimane. Chieina ina ishi Tangkhulnao katongali hānghai chi, nathum chi misconception maleilu. Kaikhanava, oh, khido vaccination sāakhava chili family planning wui ari zangi chi. Chieina makaplu, chikathāla kachungkha lei jila. Kha chi thāda masālu wo. Miva chi government na chang sāphaphada khalei maningte, after many trials, animals trial leira, chieina human trial leira, chiwui thili bangli thāda, oh, side effect hiyākha maleimane, hithai, hithai chi atam chili mi ko thāda naoshinaobingli mathālāk eina kapkaphok lei jila. Thāda semkhui phaphalaga kakap maningne. Chang, trial sālui sāluilaga chiwui kankhana chi khalei atam tharan chili thāda naoshinaobingli chi vaccination katong hi chi kakapne. Coronavirus atamlila kayākha matui chang, kha chila vaccination tika kathā dalo. Ithumva chithāhaida ithumva khanishi kaphaida ila corona kazai, kha chithā sāla i vaccination chi sāsālaga kazaida i chi kazā sāla malāk eina makazā kaji. Thāda kha paimeida kazā kahai. Chieina vaccination chi mathālāk eina sāi kachang, naongarā chi makazālākki kaji. Naongarā chi makazākha nao chi phasā mathāmeiki kaji. Nao chi phasā mathāhaiakha kuingatokla mathāmeiki kaji. Chithākha ishi Tangkhul thāda naongarā katonga chi kuingatok mathā, phasā mathā jiakha thākha ishi chi kathā thāda khamathā nation onra dala yang. Chieina iva katongkhali hāngkhangai hi, mi kaikhava mayarnaobingna mamayāmana ji, agaharabingna mamayāmana ji, ari kakap chi. Kha, chikathā chi leiakhava thāda report sārālu, ithumna convince sāmira nathumwui agahara chi chang. Chieina mi katonga chi thāda naoshinao mi chi vaccination sāsālu. Da mi kaikhava nao chi DPT kakap atam tharan nao hi fever sāi wo. Nao hi fever sālaga, chāmsāda awui akharang chili, right side chong kapkha a hi right side chong hi mangatsangaimana wo. Chang, chi ngasheihaida. Kha chi khangashei chi only 1-2 days na, paracetamol mimanghaikha khikha mathāmana. Chiwui kakazāwui vang eina mi kaikhava naongarā chili chi ari makapmasakngaimana chang. Chieina ina thāda katongkhali thāda request sāngaiva, ari mathālāk eina kapsālu, nathumwui sub center li khalei ari chi mathālāk eina kapsālu, or chi maningakha sub center wui eina kathāda leihaiakha ishiwui department va mi, nurse bing china khu khuli vālaga chi vaccination chi sāmi. Chieina vaccination kharā atam tharan chili mi katongna vaccination chi sāmilu. Chili khikha zakkashi mazangmako. Chi kaphaiakha nathumwui nao chi kazāt 12 chiwui eina ngākshok haoki kajina ya. Chieina chi akha. Chieina aruiva TB wui maramlila kateo matuihaosa. Maramva ithum aruihon National Tuberculosis Elimination Program leidalei. Maramva TB hi 2025 li eliminate sāhaosa da hāngda khaleina ya. Chieina ithumbingna TB kazāhaira jiakha kathāda theira khala jiakha loss of appetite, loss of weight, ya. Chieina khamakhā, thāda, cough more than 2 weeks, fever more than 2 weeks, fever chila evening li, evening rise of temperature, ya. Ngazin ngazinli fever sāki kaji, laga fever chi more than 2 weeks sākahai, ya. Laga khamakhā chila more than 2 weeks sākahai. Chithākhava TB ningmaongpai. Thākha TB ningmaong kathāra. TB ningmaonghaiakha nana thāda any, khido PHC lira nana report sāpai. I thāda makhāhaowa, chieina iwui khadok hi i test sāngaida ya. Thākha nana chi ashina akhong akha mira, thākha nawui khadok chi chili mashosangra, laga nana test sāpai, laga chili china TB zangli mazangli chi theipai. Maramva TB elimination program hi khiwuivang sāhaokhala jiakha TB hi chang, ithumna thaklāk eina detect sālaga, thaklāk eina treatment sāakha aruihonna TB chi raipainai. 6 months mang treatment sāki kajina ya. 6 months mang treatment sāra, kala TB wui ari chila free eina mira, 6 months wui chi. Chili langmeida, nali every month, 1000 nawui bank account li sangmira. Maramva TB ari shaiakha nutrition chang kashakazā khamathā darkar sāhaida, nawui kashakazā lo zākhavai lo mangkhavai chi every month athumna 1000 sangmira. Chieina TB treatment hi arui makhayakpaimana, maramva TB leisārala ridawui atamliva TB leihaiakha thāda stigma leihaida ngathum ngarokdala. Kha aruihonva TB chi thaklāk eina detect sālaga, thaklāk eina treatment sālaga, thaklāk eina TB chi raingasakki kaji. Chi maningakha, for example, family akhali TB leihaiakha, mipā china 10 to 15 person in a year ana infect sāshappi kaji. Ya. Chieina TB kazākahai mipā chi thaklāk eina detect sālaga treatment masāakha ana, you know, 1 year wui alungli jihaolu. Ana mi 15 infect sāhai kathāhaora. Kala awui shimkhur chili TB khalei atam tharan chili, awui shimkhur chila high risk li zangkahaina chang. Chithākha awui shimkhur katonga hi test sāki kaji. Laga thāda ari mishaiki kaji. Thangli athāva mishailaga 6 months mishaiki kaji. Chang. Chieina TB hila thāda katongli spread masākhavai ithumna chang TB hi thaklāk eina detect sālaga, thaklāk eina, kathāda raikhavai hi sāki kajina. Chi maningakha ana kachungkhali infect sāvāhaoki kajina chang. Chieina TB chi akha. Chieina akhana aruihonva violence against women, ya, discrimination against women. Chang, shanaobingli arui masāpapaipaimana, ya. Chi aruiva chili thāda legal process khikhi kachungkha leiya. Kha ina thāda chibing chiva mahāngvāmara, ya. Kha aruihonva shanaobinglila thāda masāpapapaimana, ya. We have got every rights, chang. We have got every rights. We have the right to express, we have the right to tell things, we have the right to do everything, chang. Chieina, thāda ithumwui Tangkhulwui shanaoliva, Chāmsāda ina chieina hāngda khaleina, ishiwui VA li shanao zangla, mazanglākmade, laga shanaobingna tui matuikha, shanaobingna nathum mamatuilu, chi mamashungluimane sila. For example, Mayangwui ngaleiliva athum hi shanao mapharāngasakhaimane, maramva athum hi dowry system lei sila. Kha athumva shanao pharākha wukhanang kaji, athumva maramva shanao chi pharāhaiakha dowry chi kachungkha mira jihaida athumva wukhanang kaji. Kha ithumwui society liva chikathāla maleimane sila. Chieina shanaolila, shanao eina mayarnao hi thāda equally treatment miphalungra kaji hi leida khaleine sila. Chieina aruiva kathā Mayang ngaleiliva athumva mayarnaopali khamathāthā mizā mimang haora, shanaopali chi mathāda mamizā mamimangmara, chieina mayarnaopali chi school kāngasak haora, shanaopali chi school makāngasakmara. Chieina ara government na khi sā athumna midday meal khami chi, midday meal mida khalei chi, shanao eina mayarnaoli ngaraichai eina kashakazāla mizākhavai kasāne. Kala school fee aruihonva uniform, textbook katonga chi khami chila, shanao eina mayarnaoli ngaraichai eina thāda school kākhavai, themkhavai kasāne. Chieina thāda ishiwui Tangkhulwui society lila, oh. Okay. Thank you. Chieina chi manei. Chieina thāda ithum thāda shanao eina mayarnao chila thāda ngateināda treat masāsei, ya. Chieina chiakha thāda shorten sāuke. Chieina aruihon hi mental health la important sāna, ya. Mental health la. For example, mi akha china ithum Tangkhulliva suicide sāhaiakha, oh, achi chipina thāda khikhala sākahaine da thāda sāi sila. Kha chi achi mental problem leida khalei. Chieina chāmsāda nawui ngasotnao akhana, chang, nali, yo, iwui mirin hiva makannamane, iva thikahaina phāmeiye, oh, hithai chithai jiakha a hi suicidal tendency leida leiakha, ali mathālāk eina counseling sāra, nathumna masārarakha, thāda hospital li vāra, laga counselor akhali, psychiatrist lila vālaga counseling a sāmipaiye. Chang, chāmsāda mikumo hi wukkhanang leisāre, maringkaphā leisāre, kha chithā sārala. Chāmsāda iwui wukkhanang, iwui maringkaphā china iwui daily activities chi hamper sāda leiakha, i chi psychological problem leikahaine. Chi maningakha china hamper masāakha ithumla mi katonga hi thāda wukkhanang, thāda maringkaphā leisāre. Kha china ithumwui daily activities li hamper masāakhava chiva psychological problem maningmane. Kha china hamper kasā atam tharan hi ithum hi psychological problem khaleine. Chieina ithum hi counseling, psychiatrist wuili or psychologist wuili counseling khavā hi important sānaiye, ya. Ithumva chikathāli vāhaiakha, oh, achi pākahaine da thāda ngazekda lei, ya. Kha thāda counseling hila darkar sāna kho. Chieina suicide sāda khalei chila sāphaphāda khalei maning kho. Achi psychological problem, depression, frustration khalei atam tharan chili chi rākashokne. Chieina chi chipina, oh, khina, khina maninglākmane. Kha achi psychological problem leikahaine. Chieina thāda ina kashisha eina thāda mental health chi katonga thāda sāhaire. Thāda hina toksanghaowa iwui speech hila kha sāngnākahai thai.